Yesu Baba Pileli ena Mato abona kimetsu Balwane la murena Hallelujah. Mare bala mahoko a makhutsane ke ya. Re tle re itse gore re ba ngwana a rona jang. Mo Thessalonica chapter 4 ra go bala verse 6 go go tla se ha re tla emanteng. A bodimo a re bolo. Thessalonica batho be go robala ga ngwana jana ga mokaoleng wa rona re bala ditemana tse hala le go ikgakolong. Hallelujah. Amen. Mme temana re ka ikgakolang ka ene ke e Thessalonica chapter 4 verse 16 ba go tla go nna morena ka esi o tla fologa kwa le godimong ka bokgosi ka lentswe la moengeli yo mogolo le ka phala ya modimo mme baswi ba ba swetseng mo go Keresete ba tla tsoga pele morago ga moo rona ba re setseng re santse re tshela re tla tsholediwa kwa loaping ka maru mmogo le bone go ya go kgatlhantsha morena mme jalo re tla nna le morena kwa legodimong. Hallelujah. Amen. A tshologhetso e ka sekanya ya belaetsa ruri go tere tla tla le morena mare ba le temana bogelo re be re ira tsamaiso ka re tlwaetseng ka teng re ba le mo moreri or ecclesiates ka ha ba tshomi ba balang ka teng. Moreri chapter 12 re bale from verse 6 ke sone se ne ke kana kanetsa
ha ke bua ka ba Thessalonika ke tlhakanya verse 6 le verse 16 a mo di ba re tsoga teng mare ba la ka di se bola mo go verse 5 fa motsohe a tshaba mapalamo di tharego tse di mo tseleng fa mokgofa o thunya fa tsie e totoba fa keletso ya go ja e tlhokagala gonne motho o tla ya kwa ntlong ya gagwe e sa khutleng ba ba mo lelelang ba tla kgarakgatshega mo mmeleng go ise go kgaolwe mogala selefera le sejana sa go uta se senyege le nkgwana ise thubege kwa motsweding le segello se se ise se robege mo sedibeng le role le tla boela mo lefatsheng jaaka le ne le ntse mme mowa o tla boela kwa modimong ba o neng o tswa teng a go re tlopolele ho tle re hitlhe rotlhe re le mmogo re le baruti go mo ke go diragatsa hela se re se badileng ga go na la le boleng mo go gone ga go na la ga le tshenyo epe mo go bone ga go na la le batla epe mo go jone ba ba kgonang ba ba letleletseng go ile yana re ka dira gore mmu tlhakane le mmu lore le loro a ka re ga a sha motho ka re ga re ka re molwana e tla ne ka re batho ba re akanya re tla re le ba motho ga a swa la go siamegela yore molora ntse o siamegela a modimo a re segwati batho betso tsela e ke tsela ya le ntle ke tsela hele batho ba tshwanetse go nna le tshologelo mo go yone gore morago ga tiragalo go na le letsatsi le re buileng ka lone leo re tshwanetseng gore re le baakanyetse mme se se nkgaolang pelo ke gore go na le nako e sejana se se re huparetseng ga re nama batho ga re nama re mowa wo o tshedileng re tshela mo nameng nama e ga e riana e lo a bona gore batho ba ihile lorato lo lo kana ka eng ba e reketse kesi e turang ga ke itse madi a kesi mme ka tswa e le ngwa dikesi tse di turang ke ne ke lebeletse koloi ya jeep ya mmošang ke lebile gore tshwanetse re tsholetse seelo re le BDF ya bonala gore nama e yone ya berekela nama ke tshwenngwa ke se se seo mo go yone gore mowa one mme tota envelope ya teng re e dirile ntse jang ke akanya boy le gale ke ratile kgaitsadie a re o na re ke a dumela gore morena Jesu ke morena a le mo utlwe phakela kana bibele a re mo go Baroma chapter 10 verse 8 ha motho a dumela a ba bua ka dipouna gore morena Jesu ke morena ibile o sule a ba tsoga motho yo o bolokile a ke kgathala se gore boy o na ja eng a nwa eng ha le gore na a dumela a se nna ke le godimo ga selame monga le godimo le moletleletse a re emele lonaka no le bona lenaka la teng kana o le bone ka gore lone ga lena motho o bodipa mongwe le mongwe wa go lula le yo sa batlea halleluja ke ratile mme o suleng mme o ntsetseng ke mo ratile thata mo botshelong ha no na le ngwana a gana go tsenya nama a gana go tsenya nama a bopama ha no mo isa go mme o na a go tla tsentse wei mpotsang gore ka gore go no go sila ngwana o gwanang go ja mo go yena ha ngwana a le la mo tsenya dijo mo ganong ha le la mo tsenya dijo mo ganong ha thama wa mo tsenya ya lwele ntho gore na le go mo go sa siamang go bilwa go tiditse ba go lotleng lona ka lo morena Jesu re tla go lu
la o sa mmatle o mmua dipuo la o sa morate la o re ke motswakwa tsatsi leo wa go le utlwa mathata ke gore ga re tsosiwa baswi go na le ba ba go tsogelang kwa ba tsogela kwa mme gela kgoro yone e bodile kgoro e bodile kwa le godimo a le tae wapela pinae a re ntse nnalo e batsadi ba ipaakanyeditseng ka ba ipaakanyeditseng ka teng ba tle go latlhela se ba se latlhelang ga e gore ba baakantse ditšhese le tsone di siame ga e gore ba tsaya mmuka gare ba re bolelele monna ke o tshotse re tle go latlhela jaaka ga re tshwanetse go latlhela ka seela seng ke tsa thipiela e le latalontsha Batsadi ke kopa gore re buisane ga mmogo sentle a rapeleng dipina ra tumelane le phataletse thata a ke tsora le setse le batla go boela go malapeng ke kopa gore re tle re boele ka nteng e ka batsadi kopa re boele ka Kita parubay na kakulubay na kanili sa kayo. Roto lahat mo. se ke tla tsamaya Fitlha
Ulefika laka Kenayo Morena,
Hallelujah. Hey, mangere ko be. Harobele modimo pi. Hallelujah. Kopela hela gape o tseng khatlang ka kopelo ya ye tsona le. Ha gona judge. Ha gona adjudication. Ha gona right, ha gona opportunity. Are opele hela re galetse modimo. Re ka re bona go ka nna eng.
mabi ani mamu Dabasati Itapelo Murela Oba Etele Murela Oba Etele Bana Bote Bari Bifi Nisedi Libata Vele Tumelo kitebe Tumelo kitebe Wala kitamaya lijeso Kitamaya limulena jeso Kitamaya limulena jeso Kitamaya limulena jeso
Ka leboga moruti ba ba dithunya jaaka ne ke buile re le neelana ko gore le dire jalo tswa ka sela seo batsadi ke tabe ke biletse kopano malome gore a tata sirolole go kwadilweng hantate kwena o ka re bolelelang Born 11/11/1989, died 22/08/2024, buried today the 31/08/2024. Rest in peace. Thank you. Thank you ga ke go tsene ga no go kgaupetse mona ka go pele batsadi ke tabe ke biletsa khosi okay mo councilora wa kgaole gore a tata re de ka lehoko Me ka gona go mo tsamaisa tiro pele mo ga khosi o nana gona ke be ke le mo ga ba golane ba sesole
ke lemoge baruti ba ba salang ba re go ga go tswa ko tshimologong go tla go tsena gano ke re baruti ke a le leboga ke tsaya gore mo nako ya gompieno go le lefoko le o buileng ka lone moruti go tswa ko tshimologong gore bolela go lefoko le simologile ko simologong ke lone e leng gore ga go buiwa ka lone ebile dira sengwe le sengwe jaanong ke re ke lemoga bana ba serolo megopo ba kgone go tla go tsamaisa baebolo ke be ke lemoga ba sesole gopo ba tile ka bontsi jo bokana ba letile lerato le lekana le le mo go baebole le mo lapeng ke tsaya gore lerato le le lokileng ba ke lone e leng gore re tshwanetse go tshela ka lone re le batho ke tsaya gore lerato ke selo se se botlhokwa thata mme ke leboga sone sesole se e leng gore le nna ke goletse mo go sone ke berekile lebaka le letele thata mo go sone ke dile mo go morutiga o nthutsintshitse jaanong ke tsaya gore lerato le le tswang ko sesoleng le mo go rona le ntse le teng le discipline re e tsere go le koo ke tsaya gore le mo serorome ta sala go mo serorome discipline e le lerato le le kalo ke tsaya gore ba gaetsho a re tlhokomeleng ha mabiteng a rona ba bona gore go setse go bona bangwe ga ba tsena ba tlogela go sa nna sentle jaanong nako tse ditang rotlhe a re ke go tlhokomela ka tsela e e hategileng mme ke a leboga thata mo tsamaisetiro le ke ne le kgosi mo nakong ba tsedi ke tabe ke neela kgosi nna ke le dumedise lotlhe ka fula ke lemoge ramasole ba ba leng teng galoga le bo monna bone ba ba tileng ba ba patapatile ke lemoge makhanselara ba ba leng teng ga mmogo le dikgotsi di le leng teng galoga tse ke sa di bonang ke a di lemoga le botsadi jotlhe jo bo leng gano ke a bo lemoga ba gaetsho re gano go robetsa boengwe nakong ya mosong mme ga ke na magoko a mantsi ka mogaselara wa tsa o buile ka tebogo ke ne ke go buagala ka se teng di diragala mo teng ga mabitla one a rona re nagana re a re ipaakanyeng ga o lebelela ga se ga sa le teng ga o ka lebelela gore go tsamayala moteng ga se helahelane re ntse re bua thata re re ga re tla go robatsa masea a sega le manyenyane a dikgwedi ko tlase ga bontsha gore ba dia ngwana e lanang le kgwedi tse 4 kana a na le dikgwedi di le thataro a ba go batla space a ke lebelela gompieno gale go ya le space tse ditona tse di tsereng ke bana ba banyenyane bao mme re ntse re bana ba banyenyane ba kana ka lekesenane a ba ba tsela diphasa ga gare ga babita ba ba tsengwa gare ga batsadi ba bone ka mongwe le mongwe robetseng mo ke mosadi wa gago jaanong ga re tsaya space tshwana le selase e be re tla re mo robatsaga o tsene phathale ya motho e motona a re ipaakanyeng gone gone gape batho ba ba re dirang ditshipi tse di retseletse ga o ka tsena ga gare ga dio di a tsewa ja go thwa di baakangwa dipentiwa mme ba gape tse di retsetsa batho gape a o se diragale jalo ga e ka tshwana motho o ntseng jalo ka dikgaba tsa ditakelo le ga le matapa a o ka tsena gare sa matapa a thulile a ntshitswa ditshwao tsa tseng di rwele a re le kang go ipaakanya ba ga rona gore e pele se ka re ka moso o bo ngwana o thoile ga tse o tshwere a re kang go baakanya tse di jalo re ne mo seemong se se tshwanetseng sa bogelo ke tshwa di bale lona mophalo ka tsakare a re ipaakanyang borre bomme ba ipaakantse go se borre batho ba ba tswang kwa tsa go lebelela ba tsa mo phutong ba itshela borre mo mabiteng re rwale ditholo mo teng ga leso ga a tsena ko magabe one ko ba tswang teng ba re kwa gore go rwala ditholo mo dintshong a re lokang gore ga re lega tholo le mmese ke yo se sengwe hela
re na le dirula bagaetso ka go rialo ga se go kaomana batsadi le nthetse gore buka ke reng ke re a di ipaakanyeng re se ka ra tshwarwa ke mahatsha a mangwe ga o tsena ko gone tšhabana ba ipabalela mme a re lebogeng borra mokwena ka ba tsamaisitseng phutho ya ngwana wa bona ka teng ba e babaletse ba sa dirigane sepe ga lempega go ka utlwa ga se botupa modumo mongwe a tare ga re mokwena ga le go dira jaana le jaana kana bone ko utlwa ba bongorega gape ke leboga masole gore raesogana ene ga a hithaga o ne a thantsha batho ba bolelela gala gore le itlhokomela ga ditlhole tsa rena di thuntsha ga o sa ikutse o ne anala gore ga o sena pelo e itshwereng o bosutse pele wele ko morago ka gore hela ga ithunya o tebe owa ga ngwe pelo ya go be tolela ruri ke ba mo ke reng ka molebo tantimo sa mosetiro ke bolebo go se ke a go leboga ya le leboga batho betso mo nako ya gompieno modimo a lesego gatse mo nakong ya gompieno ke tabe ke busetsa ke go moruti gore a ta busetse kwana nya a ke busetse ko wena a ke busetse ko wena Ona yana wa gola ke monane ke tsala gape ke la ikiana twalo o gola sentle yana ga ntse ala wa potelwa gape o tomisiwa ka tomo e khutshwane ga se ka tsamela kgakala e lomang le gone bona e letsa melaetso e tlhago o busetsa ko gone ke buile ka ruto o busetsa kwano o buseditse jalo ke tabe ke neela ga ke tse gore a rre nthusa mo teng re tabe re ebiletsa re mme mokwane gore a dire phatlalatso go teng ga ga rona ga e tabe le go thamalela hela ko lapeng kante re tabe se re heleditse batho betso mme re soko ke tiro gonega ka gore nako e re sile mme pele ga ke le phatlalatsa mme ke leboge ba ba re direlang motseo bonnaka re a le leboga tswelelang hela ka bopelotelele le rage le motse re tla nna le ruta le bo monna lona gore go a bua hela jalo mme re le lebogeng jalo batho betso re lebogile gore thologa mo pitaganong ye mme ga re boela ko lapeng ga re tsena ko lapeng kwa pele ga ke re tsena ko lapeng mme ke le phatlaleletseng gwanela mme se ka la phatlala ga la le ba go sele re boela ko lapeng ke tla re bana ba tsena kwa ba le thapisi diana re komokane mokwatla wa kgomo mmogo e re ga le boela ko le boelang teng be le tshwere le gaba a modimo a lesego gatseng re tla phatlala ko lapeng bana ba digile dijo mme ke le phatlaletsa jalo modimo a lesego gatse batsadi ke kopa ka tswetse gore hala ha moruti a sena go neela tshegogatso le emegela ka maemo a lona jalo le se ka latsa mala ko dikoleng tsa lona le tlogela batho ba le tlileng go ba go motlaga modimo a lesego a teng kopa re ba neele lorato le tlotla eneo re tsena ka gore moruti o lone o kgona go rutumolola re tsamayeng hela ga mmogo re sa siasiane moruti o jala jaaka re tla tshogatso be le gore ra o rutumola a be le letlelela bana ba lona ba ya ko dikoleng tsa bone a be re salana morago hela jaaka re pile ra go lemela re tsenago modimo a lesogatsa tshwane jalo ka ga ne ke batla 431 ga ne le ka opela je sone le rona rotlhe ga ne le ka opela 431 diplo 40 siamela ka re thuise go rotlhe batho betso ke batla go lemoga ba tsela botswana ba tshwelela ga tshele ka twagalo e sekala ka seng ba ruti ka lebo ga re ka ke ra rotlhe ga hitla rotlhe mme lo hitlile mme a ke leboge le phuthego ka kakaretso ya ga keresete go na le batho ba ba gonang mewa ga ba tsena mo dipitlong tsa batho ba e seng ba dikereke tsa bone ba gona mewa
banna ba lebeletse be banna ba tsaya dipena tse dikhubidu ba maka right or wrong ba ke le kopeng ba keresete se ka laile jang le godimo la berekelo batho betso a le ra ha re tla dipitso tse dintseng jaana a re nne hela ya ka re ntse go dikerekeng tse ditsena ha le gore moopedi ko tswang teng moopedi ha o le morapedi o morapedi ha o le moreli o moreli ka hela ka pitso o biditsong ka yona mme ke tshwenyegile thata borre ba la tsela botswana ka re ba tla sala ko morago mo thapelong ba sala wa itse mme a o ka la tlhoko rona borre ke rona ba re swantha ha ke tla ba le morago ya dikgoteng tsa lona le go bona gore bagolo e bomang la go itela batho ba tona go dikgoteng tsa ga lona e le basadi bagolo banna bagolo ga bae mme banna ba iketlile ba ja le satane mo pitseng e le ngwena ga go tla mo tirong tse ga bana sepe ba makwa ba